Todos los organismos vivos se agrupan en grandes categorías llamadas reinos, y cada reino comparte características fundamentales como la naturaleza de sus células y la forma en que obtienen la energía. Entre los sistemas de clasificación más utilizados se reconocen 6 reinos: el reino Plantae, reino Fungi, reino Protista, reino Arquea, reino Bacteria y el reino Animal, que es el más grande de todos. ¡Wow!